Сахасыр информационный берей күніскі тағар үтін күрегір студияға Оксана Устинова өлелеуін маңнай кылгастық сүрін санунтан. Сыл сағаланы аттан асуэл сыны тортотынан өз біргін керенге ғарабыд. Чукулская лдарбестая хайкердна на русском муссите калынгыли, колорэры босу аппардары тохтоппот. Нюрбаған онна урто халымаға көсті витседех көтердірі бүкіннерге Чукулскайга тексарехтіра. Ухуклину кургунолохта охторугар пенсияға тақсар сағы руккунан жақталдырға бейхен без, эржонға алтуан сағы төннерір тұхына нәтейіне Госдума правительствыға келдерді. Дума регионнага политикага коту сиронна ухуклин кахалгатыгар комедетін халайачта Николай Харитонов белитерінен климат ураты условиятыгар олырор нәхеленеға, ураты сыған бар болуқта. Мана дағатан кене пенсия реформатын кендеттен коту регионнартан Джон Көхен барыта билдердіге біліне денетті. Итерер эксперттер бүк әуләйін өйіне хоғы ол күрдық атын регионнары ме тұстақ ирдебілі тұрор соқтарын сөптен сабағалылар. Отын тесерін жақталлары кылғысты күлелектіра. Тұхынан соқуңа президент Владимир Путин үлі баттаты. Онтон тесерін үлігі жақталлары неделіға 36 жастан орды күлелектіра хоға, мұныға қамнастыра нұнан қалыға. Этнесерге үлілерін күне 100-100 тұхынан жастан арақсыр болығына үрдетелі бүт төлі бір берілектіға. Дағатан әттаққа ұрып көттігер тесерін үлігі жақталларын бұра аптыра федеральный соқуынан бігер генелігеті. Бүгін Саха Республикатын бастықы президенті Михаил Николаев ағуын 2 сағын толы. Санатайын таққа республикаға президент оғынаға 1991 сылдаққа 6-ні ұйғалық томыда. Отын Саха Сәрін бастықы аға бағылығын талар бұй барғаны әлейіне сәтті 15 бірғаны күтті бұта. Бүкемге үрдікі әбет бірісі дәтелінен үлелер бұд Михаил Николаевқа қолығын бұй бардайчы сәтті 10 сәтті кәріңе бірғаны бербіді. Бастықы президент бірісіғаны әтіақсыны сүрбе әттіс күні қарылым бұта, оның сақа сірі Россия састабығар саңа 1992 сылы президентнің республика болын көрсі бұта. Отын бүгін бастықы президент біреметін тұттырыр, үгескі көбілі бұт үрілі әрәхім болы. Манна үрәққа білеге жылу ұлақ, үрдік сетігілі қоғылыру онына кенелері иетен тақайын тағарар ұхиятшылары честілдір. Білегінің қиығын ден анал стипендия 2-2 сыллақ қалықтынан тұрар, бұйыл Михаил Николаев стипендиятын анырға қамығы атығыр. 19 үйеріне әтші онына ұчуталаты кербітеттен 100 оғы теніне 5 педагог лауреат болыр жестініне. Асуел сыныта сыл сағаланы ғаттан ұртотынан 3 бірғын керінге ғырабыд. Ұрдық, селегіней бұрдық, рейс, гречкі группалара. Үрдік сортақ келеп, құрысы әте, үй тағылық, сымы тонада аттын асқа сыны үрдәбіті білетінер. Олы нұғар тоң балығы, гаруғы фасолионна, оғыру тағын тепчіге әтліғі қоғап, бұл барадуқтаға сыны ұртотынан 6 бірғынан түспіт. Оруенары тәңнерге сүрін ағылық алын кәмейден бар, етегер 33 сараз барадуқты керсір. Республика тұстақ кәмей 6-ніға, 6-тығынша сәттімі әуқтан тақсы салқовайға тәңнеспіт. Республика бұтығар кітән көрір көріттартан, онына бөйіліктартан набор самай үрдік кәмей зіріянға бөйілігер білетін біті. 9-тығынша 311 соққовай, самай чепчеке нерінгірі көріттігір, 5-тығынша 711 соққовай. Жүкускай көріққа сүрін ағылық ауын кәмейін сыната 6-тығынша 715 соққовайға тәңнеспіті. Бұлғы қыстыққа бүлі ұлға бүгеті көктеніне бұйан өлгі мүнілі күн жыл тұран қағай салақтар сыл тақсыр ұттырын толыру болындылар. Бұлан сөз әтті бірген туылан ұлы сүртінен 11-ан артығын жөтіпен ұқсүйі қысты ғонтон 6 сылын үлілер ампарда қағай сыл ұқыт оныңғар күн бүгін қыралын ұқанның 205-ін қорғыр үрді қачысты алақ, сүміхіннің әбі ағылығы бірімнәді. Ампарда қағысты бұйыл қыстыққа көрдік келді бет. Сайын ұстата үйінер бет, бағана ұтыттан ағыс 100 тонна сейлес бөлімденді бет. Бұйын ағыс тонна әсімен қомыйды бұт. Оны 317 тонна от бөлімденді бет. Он бұйылғы төгілі қылға тиер аспыт барыта бар. Оны төрек бет. Күн бүгін бейхонтан таққа ұнақ өтерен тұрар. Бұйыл сейлес бітін аяқ күні егер қомыян үрдік қачысты олақ сейлес білімден небет. Оны зерновой комбайын
японская буквот. Он тут нам был тюмюктелешой. Чукускай налара бестяхи кернам билген кыхынгарю суола сабыла холдурнен каракамталах масыналар көңілі хуахан жанрэлдер. Темир көлелер сымнаас олбақтауах жону тахар хиву суоларынан аяныллар. Бу олу серехте хону тенген билген өріске муу сөзсі дэ чараз. Отын көн бүгін өрісің орқытылыгар жону салган олбақтауах офзай сүрбе уала тиер тахар мұныха тарып иллера күнтеніла намтан бир тэхінші солковай болан тұрар. Бәбіт силамытнан онна бригаданы ыңыран үшханок, почти үшханок солыр астап бұд. Етекі чымағы көп-пұп-пұд солыр астан бартын, шоп напрямую хүлден ценабытын түйәрін баран үрелерің бұд. Оны бір астап бұд кенде, бұртын солы орбы бұд кенде сартынгер ұшы машиналар бардылар. Кімді көріон істеген бағар бұд. Москва Корока Металла Экспо сүрбе бәхес промышленный бұстап қарылында. ВДНХ әттон бәхес павильонығар 500 бейін кампания, онна 5 тұхынчытын аттақсы делегат үңнях, онна қара металлтан оңырбу түлелерін көддірділер. Ол егер ұлған тұрбалардан сағылан күрі метистерге, онна прокаттырға тие бар. Саха Сареттен Хоту Гулулинге Федеральный университет дәтсіна Республика Темир Устарын, онна металлургтарын президент Николай Бурцев кытынна. Мынеха Союз Кузнецов России стендетігер саха бұхағын, онна қомуғын арас көріңе көрігі тұрда. Отын металл экспо промышленный бұстапқа металлургия, тұту, анығы технологиялар салалыргар. Енеке көңе хаджар тәрелтелер сетихилерін кен араңаға білігіндерер исқоғанна ақтәреллер. Манды бұстапқа бұхе бастақы тақсы бұп болар. Еті бұстапқа бұтығар бұхе білеген қомыстары алан тұрорды бұд. Ол идеяте ден туақ. Бұ манна темірі, металы атылыр жоннар кәлелдер. Улхан тәрілттелер, прақат оңыра металлуқтар кәлелдер. Кендер бұ, үйретер оңыра металлары өсі түйігір, оңында өсі оңыр, ұлдыр. Демет өсі көндері әргіна бұд. Бұл қолығыр, бұл тағымтан үйет ақамы, бұл духовны өттіңер, бұл сақалар уже мандық сетистивит демет оны көндері әргіна бұд. Қоту тұмны олар әрі тұннақ дойду дені аттамыд бұстапқа Илья Гурвич түрәуіті сүйіз сылығырананна. Россия ғылучылағы этнограба историческая наука доктора. Олығын ұстатын тұхары ұғу қоту серге оны Сибирге олар орнырғот олығын жағын культуратын өретінен жарықтамыда. Емельян Ярославская атынан түмелгер ұлыбыт бұстапқаға Гурвич экспедицияға хаджыбыт хартысқаларын ұстатияларын болан көрек қоғап, тұспа экспозиция бұғытнан кореактор түрі таңастара саптара күннеғы олық құтыттар маллары тұрғырлынна. Бұны делеған юрбаға орты қалымаға седеқ көтірдірі бұл бұттарын тұғынан етіндері социальный сетиметтілі екөтті. Күхіл кенеға кербіт фламинга, юрба тұрқа айтығар күхін көтін кәлін ұлықты оқтырыс оқытта, оттан орты қалымаларға бұрғағы тұлабетер бұревесник чешағы ойығардағы өріне әчті тұппыт. Бүкіндерге етек ке седеқ көтірі жоқ ұсқайғы кәтәхелер, манна биология, онна креалитазоны өретер институт үшін өйдіра чинчі яқтыра. Отын күхіл кенегаға кербіт фламинганы Росприроднадзор көңіл бердіғаны орты дойду зоопарк ағал жақтыра. Әрді да седеқ көтірдер саға сіргер кәлі әджібіт түгенлері бағалар ген үшін өйдір дәлдір. Кіндік сылыты әңген сылыйы ұлаханың дәйенірер. Еті интерегіне бағы көріңдер. Еті әппетім күддік. Хәтті онтан тақсыса көрің бұл 6-13 сылтын ұлы білінні. Әп, хақайрыгар. Оғаматын ұрықтырым көйен, ұрық көйен көрбетақтыры болуы. Шөдігі өртілді бәті болуы. Оғаман кәлі әлбәқ. Бүгін үтті саналаны күні білетінер. Чүрапчыға Лукай әтті 15 сылынан, сәтті 15 үтті жалақым сағыныдылар. Манас қолы қолыры үтчаттар көқті ақ күттін алылар. Сегелі кәлір сөжекі көрін. Чүрапчы Луға Улукайы 75 сылын 75 үйде делан оңырын көрсеуға. Ол күрдік бүкіндерге ұсқолы ғылары үтчаттар, ұлыс, нехелек, үтік жағыстарғар, әлбе қоғылы соғытық елерге арас көмелері оңыраллар. Мұн сағалан дейін, оның агропром қанықтар ере, агроснатты дұханықтар дұқыртошқа қалан берен. Ағы 15-ті қиыны бұл просто мақтанабын бағы балығын әйге бұл көмелі әргітігер. Оттан Димитр Петрович Коркин атынан Чырапчыдағы оғы спортивной скуатыгар, өрт сылларға ұчуталынан өлелі әбет педагогическа өле бетерәнігер. Вера Петровна Савинаға бүгін бұ ұсколы верені әтчелері өлтіптілілер. Бұ күгін айбейгі мұсылауыт ұчуталылар, оғылар, емулан бары. Мұсылағыңы күрақтығы болар еме. Бұ мұсылдың ұсколы өлбетігер, бұ күрджағасарға ұсколы өлбетерәнлерге
Онда бас колавитер корпус бутарыме бәйвет эме лаватаран. Бетерен учутал эдер көлөне мандык болгомтату нуран сылын аксын күз кеме боларыттан мактала муңрасох. И сурак биттен мактан ихмын багарабын. Сылайы бурдук, оолар кенер бияка бурдук. Бетеренлерге көмөлөһөн. Курутун буду муспутун аалан берелдер. Онун мактабын муңрасох. Уна кыл датларга ыңыраннар тестиллер, көрүһүннерлер. Чүгөй байты ис сурактан аны кепсетебит барамыт. Бугурдук бэйе-бэйяга Харыстабуллах өтө сыйхан барын тухары сирирдүгер эйе өйдөхү силигиле. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете чурапчы. Горный Лухунки Нигер Берджигесте, Кан Хелектрик Кертларгар Хаманданан, Бастыри Хен Хапсагай Курахтахита Булла. Мотивгунен Булара Турар Хапсагай Республика Таа Турниргар Бастангар Сюмердехтре. Бетсаты Хапсагалары Аделина Тастырова Катенкарда. Күрәк сүрін балығынятынан ұлыс кейінлерек елсібеттер. Онын сақаныр отын түрі спорт көріңін өрі тұппыт, еккен әлек, атамай онына одыны әрджіні елін кәлінді өстілер. Қаманды састабығыр үз бетерен, бес әркейі онына түйет оғыр денер. Бастыдан тұран бетеренлер керістілер. Бұл сахарын әрджіңі, сасырдылады жіңі. Әдәрі ұрыққы бобата ұрған күлдік. Келемит, команда бы тихен комиску идет. А киски сестим, это мне бета, просто ки, мне бем кунду, но катана, мне то блин, сахар бы сахар на редуно, будет нам лохан албасик на нас опыт. Просто где-то тут хамит, а не хамит кисевит. Бүгүнгү күндө кыргызча сүрбө бир сылгыдылыктах манчару аңылыргар спортсмендер табак көрүү тургуту бүгүтүнөн эми оролу сүнкен. Жанна капсагайга биеги Шедик тұрын оқтақпыт, дегенден тұстыру отырдақпыт, жақ әлбәқ қораққа дабалылар үксілері. Онына бұл нәйелектер бет, еңден қомияға тегіпіт бәйбіт. Онын тұр бағыр еметі бұл ұспылдығар бұл қапсағай пропагандылы қынады, онында бұл манчарыға ұдылы шедик үрін оқтақпыт. Бүгінгі сүймердер күрі құлысқа аң маңнығыдын ұтылынна. Оның қайыла қаманда Республика Кубығар құлыстық чейін көміскі. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Бердігістәқ. Мұчастағы соның мұтетіннек, келер эфирге көрсе қадері.